Bana b'Imana dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristu, nitugire Kristu. Ngarutse kubandanya kubashingira intahe, kuko intahe yo mu Burundi narayihejeje, tugiye kuja mu ntahe ya Tanzania. Rero abo baba bisanze hagati, reka nongere nirondore. Jewe nitwa Zipora Miburo, hari n'abandi banzi kw'izina rya Everine. Nkaba ndi Murundi kazi, navukiye mu gihugu cy'u Burundi mu ntara ya Ngozi muri komine ya Mwumba, ariko nkaba imba mu gihugu cya Australia. Nkaba afise abana 5, abahungu 4 n'umukobwa umwe, ariko ndashima Imana ndazi ko mfise n'abandi bana ku mpande Imana yampezagije. Rero nariko ndabashingira intahe yo mu Burundi, ubu rero tugeze muri Tanzania, ariko reka tubanze dusenga Imana, shima Imana aho ngejeje. Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu, amen. Mana nziza, Mana y'urukundo, utatubweranda, Mana imwe, Mana ya Danieli, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Mana ya Bikira Mariya na Yozefu, Mana y'aberanda bose baciye kwisara batoni bawe. Jewe Zipora umusavyikazi wawe, nishimiye kubandanya ndagushingira intahe ku byiza utasibye kungirira, n'ubu gumubandanya kunyitaho, ukomeza kubinyereka. None Mana yanje ndakwinginze ngo iyi ntahe yanje ijifashe beshi, abihebuye, abagiye baca mu bibazo nk'ibyo nagiye ncamwo, bamenye neza ko uwukwizigiye atazigera akogwa n'isoni, uzokwamana nawe. Mana y'icyubahiro rero, ukomeze ubane nanje mu majambo yose nateguye kuzobandanya kuvuga, wowe nyene abari wowe uzoza urampa amajambo y'akamaro, kugira abariyo nzoshikiriza abo dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu. Mana y'icyubahiro, jewe Zipora umusavyikazi wawe, ibi byose ndabigusabye nkwizigiye mu izina rya Yezu Kristu yatubambiwe ku musaraba, hamwe na mutima wawe mweranda, ukomeze uninahazwe ku isi no mu ijuru, ubu no mu myaka yose, amen. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu, amen. Bana b'Imana rero tugeze muri Tanzania. Rero kubera ko mu giteranyi aho twaba intambara yari yahateye, twarahunze tugera ahantu Imbuba. Tugeze Imbuba, jewe n'abafise abana, nagenda ntwajije umwana umwe mukeba wanje, kuko yahavuye aba mukeba umwana umwe wa muvyara wanje, mbese nawe akaba ahetse uwundi, n'abandi 2 bashobora kwigendera. Yari afise abana 4 b'abahungu. Tugeze rero Tanzania ahantu hitwa Imbuba, aba hasere yari yamaze kuza kuziraza gutabara. Iyo mvuze hasere muca mwumva ko ari abazungu, nabo abazungu baba bariko barahakazi kugira bafashe impunzi. Rero naho twari ngaho Imbuba ku mupaka, vyasaba ko tuhava tuzoja mu yindi nkambi bari barateguriye impunzi ahantu hitwa Igitare. Noneho abazungu rero batanga itegeko ryo kwandika abagomba kugenda n'ikamyo. Rero bandika abantu b'abanyokuru babandi nyene ubona ko batabasha gutambuka, hanyuma bakandika n'abamama bafise abana, ariko uri umumama ufise abana 3 ntibashobora kukwandika naho zari kuba ari intahekana. Byashakirwa bandike umumama y'abafise abana b'intahekana barenze 3. Mukebanje nawe yari afise 4. We baramwandika, mugabo je banka kunyandika kubera ko babona ko ndi umukobwa akomeye nshoboye gutambuka. Mugabo uwandika yari Umutanzania, andavye aranyandika, mugabo
umuzungu ntiyashaka ko bandika umukobwa nkanje. Reka rero ikamyo ize, zaba ari ikamyo ntabwo yari amabasi. Hanyuma ikamyo iraza, ije barasoma rero aburira, barasoma mukeba wanje canke se mugenzanje, baramusoma arurira ikamyo na babana biwe bane. Rero mubyara wanje ariwe mugabo wa mukeba wanje, we yavuga ati zuregera we naho ugenda nta kibazo jenzo hagenda n'amaguru. Rero no mu guhunga ntitwari twanahunganye, mugabo yari yageze aha dusanga aho hantu mbuba, aho hantu mbuba. Basi rero jewe rero ndereka umuzungu, kuko burira umuzungu ahagaze araba burira, ukomeye cyangwa umugabo ntiburira. Jewe rero ndarerekana, sinzi ukuntu umuzungu yakubisaga bwo haraba hirya, jewe cana pramira yakamyo kubisanzwe, kubera ko nyene iwacu twigeze kuba twari dutunze imodoka kandi narinzi guparamira amatoyota, mparamira yakamyo. Mugabo kubera ikamyo ni nini ndayiparamiye ntibyagenda neza, ikirato kirakoroka, umuzungu aba yakebutse, aba arabonye ko nuriye yakamyo, biramubabaza acatora cya kirato. Ataye cya kirato ishavu riramujyaho yogitaye, aranyihweza carakinterera imbere mu ikamyo iyo ndi, kuko umutanzania yari imbere, yari yabonye nyene ndiko nagwana no kurira iyo kamyo, aramfata ukuboko arashikana imbere mu ikamyo. Hanyuma turira ikamyo, ariko nubwo turi ikamyo, aho hani mbuba hari igihuha kivuga ko abantu bagiye mu ikamyo, bagiye muri Gitare bari mu modoka canke mu ikamyo, ko intare isimbirayo igatora ikarya abantu, kw'intare ijya abantu kandi bari mu modoka, kandi kw'intare idashobora kujya umuntu mutoye, irabu ibiro byinshi. Icyo gihe rero nanje kweri mu byukuri nari mfise ibiro byinshi, kuko ndibaza ko noba nari mfise ibiro hafi, nari mfise ibiro birenga nka 70. Basi rero koko aho twaca haba ari mu mashyamba, abantu bakavuga ko abagenda n'amaguru ngo intare ziza zirabarira mu nzira, hari abashika n'abadashika. Rero ikamyo bayihaye umuriro, tuba turagiye muri iyo nkambi ya Gitare. Mugabo rero turiko turagenda, urumva nari yaranja ku buryo ngendera hasi, ku buryo ya ntare niyasimba ntizohere kuri jewe. Kubera mu byukuri twarabona ku biti udukoko, udukende, nyimba n'imafu nyene ku biti, ubukoko bwibereye hejuru ku biti twarabibona. Basi rero twaragiye rero turagera mu nkambi shasha ahantu hitwa Gitare. Tuhageze hari ahantu bari barubatse stoke, barabanza bakandika abagiye. Jewe rero baranyandikana na mugenzanje, kandi yahavuye abamukebanje, kandi ikintu nobanza no kuvuga nukuri, ya mukebanje niyazumviye intahe azokwihangane. Abo gusa sinzoza navuga amazina y'abantu bamwe na bamwe mbanirinda kubavuga, ariko nyene ni ntahe ngomba gushinga kandi uko ubuzima bwanje byagenze. Ariko hari n'amajambo amwe ntazoza ndirirwa ndavuga bivanye no kwanka gukomeretsa abantu bamwe n'abandi. Basi turagiye rero, tugeze aho Gitare baranyandika, mukebanje n'abana bane nawe bakaba 5 na jewe wa 6, baduha ikade y'abantu 6. Hanyuma baduha ikade y'abantu 6, nkaba icyo gihe nari mu mihango, abadamu n'abakobwa n'abantu bakuze batababyumva. Hanyuma baratujana, haba hari ababijejwe baca baza kukwereka ikibanza aho utegerezwa kuzoshira burende canke inzu yo kubamo. Baratujana turahagera, tuhageze ubwo nyene twaraharaye, mugabo hatagira ubwa mbere twabanje kurara aho hantu
kuri iyo stoka aho hantu hitwa Igitare. Bukeye rero abahasere canke abakuruwa ruje baca baza kutwereka ikibanza. Hanyuma bagiye kutwereka ikibanza turashikayo. Dushitse muri icyo kibanza, hanyuma ku mugoroba twaje kubona wa mubyaranje nawe yashitse. Hanyuma nawe yazananye n'ubundi mugabo barababanye nyene, bo babandika ari babiri, babaha ikade y'abantu babiri, baca babatuza babaha ikibanza ahantu muri village bita nyimba ari de ya mbere. Natwe rero tukaba twari muri B ya mbere. Rero birumvikana ubwo umugabo yaraje, twese turafashanya no kwaha ibyatsi, turubaka akazu ka migondano za burende, ariko nitwagira shitingi, nta mashitingi batanga. Ako kazu rero kaba kari mu rusika mu cyumba kimwe, hanyuma abariko tubamo. Basi rero turabaye aho hantu, murumva nababwiye ko nari umukobwa kandi icyo gihe nari nahunze ndi mu mihango. Rero umunsi umwe nari ndyamye ariko umutaga, jewe narakunda naho nari nkiri wacu, narakunda kuba niryamiye ku mutaga kandi nakunda kuryama nubitse inda. Rero nari niryamiye mwako kaburende, mugenzanje canke se mukamubyaranje simenya ahantu yari yagiye, ariko nyuma yari yagiye kumesura. Hari ukuntu abantu baza nyene bagerageza kuja mu iryo shamba ngo barabe ko ari aho ubwo n'imihana, ibintu nk'ibyo. Siho yarari. Wa mubyara wanje nawe siho yarari, ariko araza asanga mu nzu njyamye nubitsinda, abaranguye ko ku mugongo, nkakujya umuntu yo kwicara ko ku mugongo. Rero muca mwumva we yashaka nyene ko turyamana, turaguzurana bana b'Imana. Mu byukuri suko mubyaranje ari kufata ku nguvu ngo akora ibyo ashaka, oya, kuko nanje nari fisi nguvu nari gushobora kwigwanira. Muga twaraguzuranye. Hanyuma hanze hari abantu, murumva ni mu nkambi shasha, na abantu nyene bicaye imbere y'ububrende bwabo. Rero nkumva bariko baravuga, muga nkiyumvira ninavuze induru abantu barantwenga kandi nzoba nteka kimwaro mubyara wanje. Hanyuma twaraguzuranye, murazi umuntu abantu b'abagabo iyo bashatse gufata umuntu ku nguvu isura irahinduka. Rero ndaraba mbona nta mpamvu yo kubabaza mubyara wanje, kandi niwe yari yampunganye. Noneho ndabye iryo shamba twari turimo, sinibaza iby'ababyeyi ko nzongera kubabona, sinzi nyene siduka nyene namwemereye. Ubwo nyene tuba turaryamanye, ariko bana b'Imana nubwo twaryamanye sinibaza ko nari guca ntwarinda, kubera nta bwumvikane twagize bwari burimwo. Rero sinibaza ko noba naciye ntwarinda. Hanyuma birambabaza, kuva uwo munsi ndababara ca numva ndamwasi. Hanyuma wa mudamu wiwe yaraje, urumva sinari kumubwira ngo umugabo wawe yampemukiye, oya, naranumye. Mugabo nyene ncanishiramo ko ncanumva ndamwasi. Rero ntangura kwibaza ukuntu nova aho hantu kwa mubyaranje, ukuntu nohava. Umunsi umwe rero ngenda ahantu hari isoko nyene aho hantu Igitare, mbona umugabo yava mu bice by'iwacu, yava ahantu hitwa ndahibagiye. Hanyuma ndamubonye, yari umugabo araho, mbese yari umugabo araho, basi niriwa ndamuvuga izina. Hanyuma nyamugabo yari umuntu w'umutajiri, no mu Burundi yari n'umutajiri. Hanyuma akazaraza, yari yaje kurondera ibintu yogura mwiyo mpunzi shasha ngo azobishore mu nkambi ya Rukore. We yabahandi mu nkambi ya Rukore. Ndamubonye ndamuganiriza, hanyuma ndamuganirije, kwanza nyamugabo bamwita Manweri, bakamutazira amakosa. Hanyuma arambona, duca turamenyana,
hanyuma turaganira arambaza aho uri ino ndamubwira ntego ndi ino ndamubaza wowe none uba muhehe nawe uri ngaha mw'iyi nkamba mbwira toya jewe mba mu yindi nkambi yitwa Rukore ati none Rukore hariyo abantu b'iwacu aca arambwira abantu harimo na wa mugabo yitwa Cenyeka nababwira bahora bahiga nawe yari yarageze mw'iyo nkambi mbese hariyo abantu benshi twava hamwe numvise abantu andondaguriye ndavuga atakwe ndamubwira none twojana aca arambwira ati rero ubu nibyo kunda ko tujana kubera fise nza kugendera ku moto n'ubundi muntu turi babiri rero ntacyo turavugana nzoza naza ngaha mu nkambi ngaha kw'isoko zozuraza kuhandonderera hanyuma ikindi gihe tuzoca ndakujana ndamubwira nti jewe umfashe umbwire umunsi uzoze unjane uwo muntu aranyemerera koko ko azoza kuntora akanjana basi rero numva ndaruhutse ndavuga nti mubyara wanje yarampemukiye rero ubu ngomba kwigira kuko icyatuma nyene numva ko ngomba kuhava kuva icyo gihe mubyara wanje yaciye atangura kunyumvisha ko nomubera umugore ukuntu twozobana ndamubwira nti nyamara uri kurihuta umugore wawe arakara ntitwozoshoboka wewe nyene akabaguma nzanira utujambo dusosa basi rero haragera igihe rero abantu b'abamama barabizi burya inda umuntu aratwaririza indi ikagukoresha ibyo utokoze canke ugatwaririza ibyo utari ukeneye rero na mubyara wanje nari namusezeye ndamubwira nti buriya jewe ngiye kuzokwigira ahantu hitwa Rukore narumvise ko hari abantu b'iwacu biramubabaza aca atangura hari undi muntu babiganiriye twatuzinanye amubwira ati sha jewe uyu mukobwa naramuhunganye naragize gute hamwe je no kumva yagiye ahandi byozombabaza ati ngomba kugerageza uburyo bwari bwo bwose ndamugira umugore uwo muntu nawe nyene aramuhanura amubwira ati ego kabisa hamwe yo kujana ahandi ntibyoba byiza ubwo mubyara wanje rero agerageza kunyumvisha amajambo ko bishoboka kose ko nokwemera nkazogira nkamubera umugore ndamubwira nti none ariko nyuma ntangura kuhinduka mu buzima kubera nari namaze gusama noneho ntangura no kumva ntanguye kumukunda ibyo ambwira byose nkumva no byemera rero haje wa mama wiwe yaba muri Tanzania ku mupaka haje kuza mushiki w'uwo mugabo wanje canke se muramukazanje ariko ntibari basangiye ise azanana na nyimba ari na mama wiwe baza mu nkambi baje kuturaba mu nkambi bari bararoshitse inkuru ko twageze mu nkambi baraza baradusanga baratuganiriza ahubwo baca mubyara wanje n'umugore wiwe baca bumva ko dukwiye kwimukirayo ariko mubyara wanje wakumva ko atozokwimukirayo mugabo umugore wiwe akumva ko tugomba kuzova mw'iyo nkambi tukazogenda ahantu hitwa mu Bushubi rero baca bipanga yuko mugenzanje aca yipanga ko twojana nabo biwabo w'umugabo tukaja aho hantu mu Bushubi ariko wa mubyara wanje kubera ko yarankeneye wewe akambwira ati rero nanje nari niyumviriye ko twojana n'uwo mugenzanje mugabo mubyaranje arambwira ati hari ahantu utazi ntugomba kujayo kimwe cyo ni nakure reka umudamu wanje azagende wewe usigare ngaha mu nkambi hanyuma niyo azogaruka muzoheza mujana ikindi gihe koko nane navyumva hanyuma ariko kandi mukeba wanje ndamubwira nturazi wewe nyimbwiye kuja muri Tanzania mu Bushubi jewe sinzoguma ngaha nzoca nigira kwa naka uwo mukeba wanje canke se mukamubyaranje akambwira ati
uraguma ngaho ndabira abana mubyara wawe ntacyo azokugira. Rero ntiyarazi ko twamaze kuryamana, ati ntacyo azokugira, uraguma ngaho uzondabira abana. Atoya jenzo canja kwa naka. Aho rero nabwo nashaka kuja, yari ku wundi mudamu barababanye mu giteranyo. Rero mugenzanje afata akayira na babandi biwabo w'umugabo baja mu Bushubi Tanzania. Bagiye mu Bushubi Tanzania, yesigara muri ya Brende n'umugabo. Noneho rero habonetse umwanya ukwiye wuko uwo mubyaranje mpanga. Hanyuma koko nanje nari bimaze kumva naramwishizemo kumukunda, bimwe byo kugira ukore nari naramaze kubivamwo, naratangwe gukunda uwo mubyara wanje, ariko kandi namukunda kubera inda, kandi sinarinzi ko nasamyinda. Noneho rero wa mubyaranje mugabo nk'umuntu mukuru canke nk'umuntu kumbure yarazi uko nari imeze, ko noba kumbure naragiye mu mihango sinzi, ariko kuko ndazi ko umugore wiwe yaranamesurira impuzu, nanje kandi naragamburuka nkabamesera, nawe umugore yarazi neza uko narindi mu mihango turiko turahunga. Basi rero wa mubyara wanje rero atangura kunyumvisha ko nkuze, atangura no kunyumvisha kutaza ndakina n'abandi bakobwa twangana. Hanyuma dutangura rero kubyumva kimwe. Urumva umugore yagiye yamaze kugenda aho hantu mu Bushubi. Mubyara wanje rero ibyambwiye byose ndabyemera, mbese dutangura kuba nk'umugore n'umugabo mbega. Mugabo rero turavugana na mubyarane, ndamubwira ntumva rero jewe naho bimeze uko sishaka ko umugore wawe azobimenya, kubera ko wewe umugabo yarambwira ati jewe ndashaka kumbyarira abana, atariko wewe shaka kuzoza urabyara abakobwa kanaka nawe akazarabyara abahungu, kuko yaramaze kubyara abana 4 b'abahungu atamukobwa arabyara. Umugabo akifuza ko nobyara umukobwa. Bana b'Imana, kubera cyagikomere twagize mama byara abakobwa, kuva nkiri umwana mbona ingorane mama hura nazo zo kwirukanwa ngo byara abakobwa gusa. Nama ndiko nasenga Imana ko Imana izompa kubyara abahungu gusa, sinzobyara umukobwa. Nkifuza ko nobyara abahungu. Rero mubyaranje nkamubwira ati jewe mbyara abakobwa, je nta mukobwa shaka, je nkeneye kubyara abahungu. Nta ngo yangu urumva ngo raba nakabyara abahungu gusa ngo uzobyara abakobwa. Neme ni jewe ntabyo abakobwa nkeneye. Basi rero kubera ko twasigaye rero muri yanzu na mubyaranje n'abana biwe babiri, rero kuba mu buzima ntari imenyereye, cameraho ndagwara kubera no kuba narasamye inda ntabizi, nkasesemwa, ibintu byose bikandukira nabi, ubuzima buragenda burampinduka, ntangura kuba nabi nyene, ntangura kugwara. Ubwo wa mugenzanje ari mu Bushubi. Basi umugabo rero nawe agerageza ahubwo kuba yoshakishiriza nk'ibintu, yashakishirije abantu bantera ishinge za malaria, ko no bangwaye malaria. Mugabo kandi nk'umuntu mukuru wewe aragera haravuga atoya nta nubwo wowe ugwaye malaria, mbese izo shinge za malaria acazihagarika nibaba bakizintera. Arambwira ati uko biri kose irashobora kuba atari na malaria, banza utegereze. Ubwo rero nanje sinamenya ko noba nasamye inda, ndagwara mera nabi, kandi ngaho nyene narageze aho muri Tanzania nari naciye ndonka n'akazi ko gukora kuri stoke. Hanyuma ubwo rero naciye ndonka akazi nkora kuri stoke, ubwo no kubera iyo nda nari ifise bimwe rero nibyaza biragenda neza. Hanyuma audio canke video reka tubanze tuyigarukirize ngaha, ubwo ndabandanya n'ibyagiye bikurikira. Umukama Imana bahezagire cyane, mwarahezagiwe n'Imana.